on, sai tong ma diramoti Tuhan, muda, nang songon i keluarga, songon i ma hata sian hami sotik, mauliate ma. Depok. Bogor. Punguan na marhabot ni roha. Tarpuji ma Tuhanta, na tongtong mangaramoti hita, nang pe palu-palu bangke. Hamatean sering mambaen hita sungkun-sungkun. Tapi hamatean i suatu yang pasti. Jala didok do muse di adat na mandok, hamatean parhitean pamartua. Di siala ni i ingkon marpos ni roha hita. Dohot ina on di umurna naung 72 taon. Borhat. Marpaborhat ma di bagasan bulus ni roha, di bagasan dame. Jadi Tuhanta ma na pajurhon pardalanan di na laho borhat na marpaborhat. Hutanta tu bona pasogit, nang ulaon sipatupaon di bona pasogit, Tuhanta ma na tongtong mangalehon sada ni roha dohot tiur ni ari, asa mangalehon denggan di pasahat muse mulak ro tu pasahat tongtong di roha ni Tuhan. Ima saotik songon mewakili wilayah Depok. Tong do pasahaton nami, na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni dainang on. Tuhanta ma na martonggo hamu sasudena, horas ma, boti ma sian hami, mauliate. Jakarta Utara, adong ma nangkiningan, Bapak Tua. Oke. Jadi, sian hami ma wilayah Tangerang, ate. Sekaligus selaku ketua paradaton hami di Pagaskan boleh ketua i. Mewakili ma ate. Jadi, mangkatai ma hita. Na parjolo, tapuji ma Tuhan. Ala asi dohot holong ni rohana, boi taparu-paru inang. Ate, ini adalah karya Tuhan. Ndang karya ni jolma, ate. Dokter pe mate do. Epurus pe mate do. Franciscus mate do. Ate, sude do na laho mate. Jadi inilah gambar ni manusia do, ate. Ima kan, ini gambar ni manusia, dan ini adalah karya Tuhan. Halak Batak menginginkan hagabeon, hamoraon, hasangapon. Ate, hagabeon, hamoraon, hasangapon. Usaha songon na sogot, sungkun na bangun. Ise do ho, Babang, di dia do dapot ho angka boru on, ningku, bagak. Boru hara muse. Siboronggon ma dapot ho, ningku, Babang. Ada ma, bisa kan tolu dapot ho, ningku. Mantap. Ya. Selama ini kan boru huboto aha karejo ni Abang Lati. Tapi ternyata guru, gitu? Guru. Kepala sekolah. Kita orang Kristen. Apa motto kita sebagai orang Kristen? Apa tugas kita sebagai orang Kristen? Tidak, Debata di hita. Aha ma i? Tong pe hagabeon hamoraon i. Inna, i ma tujuan hidupta. Hagabeon hamoraon hasangapon i. Tong dope disi hita. Berarti disi hita. Molo mandokkon, itu nomor 2, nomor 3 lah ya. Molo mandokkon nanti. Nomor 2, nomor 3 lah ya. Hagabeon hamoraon hasangapon. Alai na nomor 2 apa? Hupasupasu ho, asa gabe pasupasu. On ma ra ate. Dipasupasu Debata hita, asa gabe pasupasu. Saya yakin amang ini adalah sebagai seorang guru, dia tidak pernah bohong kepada muridnya. Bagaimana caranya mengajari muridnya supaya pintar, bahkan lebih pintar daripada seorang guru. Gimana? Amang on ate, molo mandokkon da seorang guru. Au guru do di gereja na. Selalu berpikir bagaimana cara saya untuk mengajari paduan suara saya supaya mereka bisa menyanyikan lagu tersebut. Tenor 1, tenor 2, bas 1, bas 2. Kalau di Kurama. Kalau di, apa namanya, FMT Koor, sopran, alto, tenor, dan bas. Ya. Ini hanya guru. Itu baru guru informal. Ini amang ini kan guru formal. Jadi bagaimana caranya supaya orang ini bisa pintar? perawat, dokter. Bagaimana caranya untuk mensehatkan orang sakit? I do kan? I ma, hupasupasu ho, asa gabe pasupasu. Beda dengan gubernur, maaf, maaf. Beda dengan gubernur dan lain sebagainya. Jadi, molo manimba hita sian i, molo hita holan uhum ma hita. Hupasupasu ho, asa gabe pasupasu. Pesan daripada Prabowo kepada KDM, Kang Dedi Mulyadi. Harus bisa kau usahakan godang palas ni roha baen hamu jolma i. Molo ndang boi godang i palas ni roha jolma, nang palas saotik. Sampe las, baenonmu las roha ni jolma. Molo ndang boi baen ho saotik las roha ni jolma, nang palas sada. Palas sada, selaku gubernur ho i. Molo ndang boi baen ho sada las ni roha ni masyarakatmu, unang baen na roa tu masyarakatmu. Ya, itu. Itulah, i ma poda ni Tuhan i, hupasupasu ho, asa gabe pasupasu. Realitas hidup, amang inang, banyak yang terbalik. Dipasupasu Debata i ma na gabe na pistar, gabe mangotootoi. Dipasupasu Debata i ma na gabe na mora, mamongkihi jolma. Dipasupasu Debata i ma na holong kerja segala macam, malah menghina. Ini bagaimana tujuan hidupnya ini? Ada seorang ma, adong terjadi songon i di hita be. Jadi, pos do rohangku di amang on, amang, jalo muli seumpama be, sian angka ni ulaon i, condong gabe menek roham. Dipasupasu Debata di ho tolu boru, opat pahompu te, amang. Opat pahompu. Suka menteri no mona de. Ate, pahompu ni ise i, pahompu ni si Edward, i do na jolma. Ate, amang da. Jadi pos roha nami, tangiang nami, di angka boru nami, angka pahompu, ya baik-baiklah sama bapak sama mama. Sama bapak ya. Oke. Jadi kesepakatan di keluarga on, naeng bolonton ma inong on tu bona ni Basuki. Nga lupa ra hita de, di molo hami na boru sikola SMP, jadi dohot hami do arga do bona ni binasa. Oke do. Arga do bona ni binasa, jangka na marroha inna. Sonari nga lupa be jolma. Di bona ni binasa on ate. Arga do bona ni binasa, di angka na bisuk marroha. Memang searga biasa nari, tanggal banyak dia, apalagi si borong-borong, kamu nih, Bang. Jadi, mauliate ma, molo tapaborat pe suruh inang on, tu bona ni Basuki, tangiang nami, Tuhanta pandingan basa i, diramoti ma hamuna, dipatiur sudena angka pardalananmuna, tiur ulaon di huta, tiur muse mulak tu parsiajaran on. Ate amang da, molo tung pe adong na hurang lobi pambahenan nami, marhite-hite angka adat na uli, tu angka hula-hulanta, dohot tu tulangta, ba, mansangkua ma hita na hurang ate. Mansangkua ma hita na hurang, na pasti songon au pribadi, selalu berusaha bagaimana caranya membuat yang terbaik, membuat yang terbaik, membuat yang terbaik, baik di dalam suka ataupun duka. Jadi, nangkaning nga dipikir ma au, ai dohonon amang ketua, tolong dolo amang Ompu Debora, saya tidak bisa ikut karena saya harus menemani Menteri Perindustrian ninna. Hape ro do amang on ne. Nah, nangkaning tugas negara di mana untuk menemani Menteri Perindustrian dalam suatu hal. Alai usahahon ketua talu ate. Jadi, syukurlah. Memang luar biasa do ketua tong. Nama dohonon ya luar biasa do. Jadi, alani, ba, pinasahat ma tu Bapak Tua, laho pasahathon hata na uli tu keluarga on. Mauliate ma. Ndang dope sian hita. Oke, jadi mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i nang di hita saluhutna ate. Di amang Edward, Ompu Naomi Doli, na bodari nunga dison hita. Hami piga-piga halak sian punguan. Alai adong kelemahanku amang inang saotik. Kelemahan do. Molo adong na monding anggota keluarga, ndang persoalan i manang ompu dia, ompu aha on. Na mora, na pogos, sarupa do di au. Sai holan tusi do pikiranku. Na bodari nga hudok tu ketua bidang adat, olo ma partonggo raja on asa denggan, dohot acara asa denggan mardalan, ndang boi au. Alai sai hurajumi, ternyata Tuhan itu selalu memberi kesempatan waktu yang baik bagi orang yang berserah kepada-Nya. Parkir au nangkin, monitor au nangkin piga halak. Udah acara apa, udah acara apa. Hape sahat ma hutingkon, amang. Jadi dalan ni tua do on boi rap hita nuaeng laho paborhathon dainang on, laho mampargogoi hamu, terutama amang ompu nami doli. Sahali nai atas nama punguan, bereng ma amang, wilayah-wilayah nangkin i. Sahalak pe mandok hata, mewakili wilayah do i sude. Jadi huta Suhit ini, borsak pimpinan se-Jabodetabek ini 73 tahun solid. Apalagi di keadaan duka. Jadi on ma representasi ni punguan i amang. Boi dope iba sahat tu tingki on. Margogo ma amang, sahali nai pasahat hami turut berduka cita. Molo inang on, inang parumaen on, hasonangan i diampuon ni Tuhan i. Sahat ma ibana tu surga hasonangan i. Tinggal hita nama na di portibi on. Sai on do hupingkiri molo mandok hata di na monding. Tadok sonang ibana di surgo i, apakah kita nanti bertemu dengan dia di sorga? Saya bilang bertemu, asal kita terus melakukan yang baik, yang benar sesuai dengan firman Tuhan. On do hudok tu hita, tu keluarga, apalagi naeng mulak on tu bona pasogit. Bona pasogit kita itu banyak warna. Banyak warna, apalagi membawa yang meninggal ke sana dari Jakarta. Asa disi ma nian sada ni roha. Disi ma holong. Asa tubu dame. Molo mardame-dame hita, ro ma pasu-pasu. Pos roham amang, dipasu-pasu Tuhan do pardalananmuna annon. Sahat tu bona pasogit, sahat na patau ro ni inang on annon tu inganan parsatongkinan i. Pos roha ni amang. Dipatiur Tuhanta, jala buka roha ni angka dongan tubunta, angka na mangkaholongi hita di bona pasogit. Asa denggan ulaon di bona pasogit. Molo sonari nangkining hupantau do sude, denggan do mardalan sian mulai acara martonggo raja sahat di tingki on. Mauliate ma tadok tu Tuhan. Mauliate ma di hita sude pengurus ate. Sude pomparan ni Ompu Guru Salosa. Songon do hubereng las rohangku sude ate. Kita harus bangun terus marga Hutasoit ini. Tidak hanya dalam kegiatan yang gembira-gembira. Di na monding i, di monding songon on, ingkon hadir do hita. Hudok do na bodari. Implementasi kasih Tuhan, bagaimana kita mewujudkan? Salah satu, mampu kita hadir di tempat yang meninggal. Holan jongjong pe hita dison satonga parungkilon ni amang on, itu pasti sudah lemas. Apalagi molo tapasahat hata na uli, hata na denggan, hata ni Tuhan i. Apalagi molo boi dope hita manungkoli di bagasan angka na asing. Alani i margogo ma amang ate, pos roha ma amang, mulak annon sian bona pasogit, sehat hamu sude keluarga. Berangkat ma dainang on, selamat jalan. Hupaborhat hami ma sian Borsak Pimpinan Hutasoit se-Jabodetabek, asa Tuhan Jesus mamasu-masu. I ma na boi pasahat hami, sahali nai mauliate di hita saluhutna, di sude pomparan ni Borsak Pimpinan Hutasoit. Apalagi hamu hasuhuton bolon. Dohot do amang tu huta. Daong, ise do na dohot tu huta sian hamu na jongjong on? Boru dua. Amang pesan, ompung pesan. Bapak ini dijaga, dituntun. Ya, dari tadi malam saya lihat beliau ini sebenarnya lemah. Ya, jadi dituntun supaya secara fisik nanti bisa sehat. Ate, diberkati Tuhan kalian ya, amang semua ya, pung ya. I ma na boi pasahat hami, Tuhan Yesus memberkati. Adong dope endenta? Ya. Jadi, dos ma rohanta ate, dipampuli ala paborhathon tu bona pasogit. Coba dibuka HP-nya, buka HP-nya, Borsak Pimpinan Hutasoit se-Jabodetabek. Taruh di sini, laguta, dalam persidangan, dibuka HP. Isi ada masuk ke grup. Kalau tidak, kok apalah? Hah? Pakai musik. Marsirang ma HP. On ma jadi terega deh, bawa orang bilang deh. Bangga sih, Bang, tidak, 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 Bang. I ma ate. Jadi asa tatutup bolonta. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna.